exactement, c'est quoi? Des nichoirs, je veux dire. Ça sert à quoi les nichoirs? Pour mettre les oiseaux dedans. Que les oiseaux se mettent un nid dedans avant l'hiver. On va accrocher des nichoirs dans la cour. Ça sert à quoi les nichoirs? Ça sert pour que les oiseaux ils peuvent aller dedans pour se protéger de l'hiver. C'est pour protéger les oiseaux et pour qu'ils mangent. Les oiseaux vont manger tes graines alors? Oui. Donc on va accrocher les nichoirs et mangeoires qui ont été fabriqués par les élèves. Donc 4 classes sont concernées, les classes de cycle 2, CP, CE1, CP, CE1 et la classe de CE2. Et donc on a tout un projet sur le thème des oiseaux sur l'année, avec en plus l'association, etc. C'est assez créatif, c'est artistique aussi. C'est artistique et puis donc ils ont été très patients durant toute la journée auquel ils ont consacré du temps pour fabriquer tout ça. Nous, on a fabriqué des tasses qu'on a remplies de graisse et de graines, de mélange de graines pour les oiseaux. Et on va les accrocher dans l'arbre. Et on a fait aussi des boules de graisse. Oui, la municipalité soutient cette action dans le cadre d'une convention qui a été signée entre la ville et le parc régional des Ballons des Vosges. Et la ville apporte son soutien logistique à l'école par le biais des services techniques qui viennent aider les enfants à accrocher leurs nichoirs et mangeoires dans les arbres de l'école et du square qui est à côté. Pascal, alors vous reviendrez pour remplir les mangeoires? On reviendra après les illuminations pour le démontage. On reviendra au mois de février pour remplir de nouveau les mangeoires pour les oiseaux, quoi. Voilà. Donc pour nicher, nous allons avoir sûrement des mésanges à tête bleue qui viennent de forêt, des mésanges à tête jaune, ainsi que des citelles torche-peau. Pour tout ce qui est mangeoire à boule de graisse, là on va avoir les mêmes espèces d'oiseaux qui vont pouvoir venir prendre directement sur la boule, et ce qui va tomber au sol sera récupéré et mangé par les moineaux et les merles, qui sont beaucoup plus gros, ainsi que les pigeons.